Sifunde isiXhosa noAnda Penguin neetshomi zakhe. Molweni zihlobo zam. Hello, my friends! Namhlanje uAnda uyazazisa. Today, Anda is introducing herself. Makhe simmamele ukuba wenza njani. Let's hear how she does it. Masiyeni. Let's go! Molweni zihlobo. Namhlanje ndiza kuzazisa. Hi, friends. Today I'm going to introduce myself. Igama lam nguAnda. My name is Anda. Ifani yam nguPenguin. My surname is Penguin. NdinguAnda Penguin. I'm Anda Penguin. Ndineminyaka 5. I am 5 years old. Ndithanda ukujayiva. Kwaye ndithanda ukutsiba ugqaphu. Ndithanda nethoyi yam uMarula. I love to dance. I love to jump rope. I love my toy Marula. Ungandixelela ukuba ngubani elakho igama? Can you tell me what your name is? Comment down below. Niqhube kakuhle. Well done. Ngoku niyakwazi ukuzazisa ngesiXhosa. Now you know how to introduce yourselves in isiXhosa. See you next time. Bye. Ze niphinde nibuye nizokuqhubeka ukufunda isiXhosa noAnda Penguin neetshomi zakhe. Come back again. Thank you for watching and don't forget to like and subscribe. Bye!